sebuah bingkisan ya, yang menarik sekali mengenai gempa bumi Lahad Datu. Saksikan. Gempa bumi ini sebenarnya adalah sesuatu proses semula jadi, dan sememangnya kita pun sudah menjangkakan bahwa gempa bumi akan berlaku di kawasan Lahad Datu ini. Ini ialah karena mengikut rekod gempa bumi sejak beberapa puluh tahun yang lalu. Ini peta dia nih, memang banyak berlaku gempa bumi di sekitar kawasan Lahad Datu. Jadi kejadian itu ialah sesuatu yang kita memang jangkakan. Yang hanya menarik di sini ialah gempa bumi itu telah berlaku dalam masa yang singkat. 3 gempa bumi berlaku dalam masa yang lebih kurang berapa 18 hari kayak begitu. Ya. Untuk case Lahad Datu ini, saya boleh bayangkan ada 2 kemungkinan lah. Okay. Kemungkinan yang pertama ini ialah proses ya semula jadi di mana tenaga ini dilepaskan secara perlahan-lahan. Sebab gempa bumi ini pun lemah, jadi kebiasaan dia gempa bumi yang lemah ini adalah proses yang berterusan. Ya. Dan ini satu yang mungkin baik untuk kawasan ini sebab selagi tenaga yang tersimpan ini sentiasa dikeluarkan, maka gempa bumi yang lebih besar mungkin tidak berlaku. Itu yang senario mungkin pertama lah. Yang kemungkinan yang kedua mungkin yang agak merisaukan sedikit ialah mungkin juga ialah petanda-petanda awal bahwa mungkin boleh berlaku gempa yang besar sedikit daripada ini, ataupun sebesar apa yang berlaku sudah. Tidak semestinya besar sangat, tapi dia petanda untuk lebih banyak lagi mungkin gempa bumi akan datang berlaku di sini. Sabah, kalau kita tengok dalam peta ini, sebenarnya tidak begitu jauh daripada lingkaran itu. Dan apa yang berlaku di Filipina yang tunjukkan di sini ini sebenarnya ada kaitan dengan bagian timur Sabah. Ya, seperti yang saya tunjukkan di sini nanti. Nah, ini yang lebih besar lah. Ini ialah peta menunjukkan pergerakan plate. Kebanyakan tempat ini bergerak, plate ini di lingkaran api. Tetapi sebenarnya ada sesar-sesar tertentu yang bersambung dengan kawasan-kawasan di lingkaran ini yang boleh sampai di bagian Sabah. Dan itulah sebabnya kita masih mengalami gempa bumi di kawasan-kawasan yang sepatutnya tidak mengalami lah. Ini. Contohnya, ini raja ini menunjukkan taburan gempa bumi yang bermagnitudo 6. Bermagnitudo 6. Maksudnya itu di Sabah ini, kalau kita tengok, sudah berlaku 1, 2, 3, lebih kurang 4 gempa bumi yang lebih besar daripada 6 di kawasan ini. Dan begitu juga ada satu di sini sebenarnya ini yang berlaku di Tarakan baru-baru inilah berdekatan dengan kita. Kebanyakan yang bermagnitudo 6 ini terletak di lingkaran api itu. Jadi kalau kita tengok kalau 6.5 yang lebih besar seperti raja sini nih, ini ialah raja menunjukkan bahwa gempa bumi itu lebih daripada 6.5. Kita dapati bahwa langsung tidak ada wujud di bahagian dalam ini. Apalagi kalau kita tengok magnitudo 7. Nah, ini memang sedikit, sebab makin besar memang sedikit. Hanya berlaku di lingkaran api saja. Dan begitu juga dengan 7.5 di sini. 7.5 lagi sedikit. Apalagi kalau lebih daripada 8. Kalau kita 8 lagi sedikit. Hanya berlaku di Sumatera saja. Nah, apa yang kita boleh belajar di sini ialah bahwa gempa bumi yang besar, contohnya 6.5 ke atas ini, kebanyakan kebiasaan berlaku di lingkaran api. Kita di dalam ini, jadi saya rasa bagi pandangan saya, kita mungkin menjangkakan bahwa gempa bumi yang terbesar itu tidak mencapai lebih daripada 6.5 lah di kawasan ini. Perlu diingat bahwa gempa bumi itu sendiri sebenarnya tidak membahayakan. Yang membahayakan kita ialah bila gempa bumi ini berlaku, bangunan akan mengalami gegaran. Dan kalau kuat gegaran itu, bangunan akan rubuh ataupun ada kerusakan dan barang-barang akan jatuh. Persediaan yang paling penting juga ialah untuk menyediakan diri bila berlaku itu gempa bumi. Nah, apabila berlaku gempa bumi, kita tidak boleh buat apa-apa sudah sebenarnya. Apa yang kita perlu buat ialah tidak perlu panik, tidak perlu lari dan begitu, tetapi terus tunduk dan cari tempat di bawah meja kah, tempat-tempat yang kita boleh selindung supaya barang-barang yang boleh jatuh di atas kita itu kita terselindung. Itu langkah yang paling ringkas dan paling senang dilakukan, dan ini sepatutnya diberi makluman kepada semua ahli keluarga supaya bila berlaku gempa bumi tidaklah panik di mana kita punya keluarga-keluarga ini
tidak menentu di mana mereka lari lah. Saudara, 88 tahun yang lalu gempa bumi pernah melanda negeri Sabah di Lahad Datu khususnya sehingga mencatat magnitud paling tinggi 6.3. Justru diharapkan kepada penduduk di Lahad Datu di Sabah khususnya dapat mengambil langkah berwaspada dan sentiasa berjaga-jaga serta mengetahui apa yang perlu dilakukan ketika gempa bumi berlaku.